Spin race MotoGP Amerika Serikat berlangsung di Circuit of the Americas Minggu 14 April 2024 dini hari tadi, di mana Maverick Vinales langsung tancap gas selepas start. Dalam balapan itu, Maverick Vinales tak terbendung, dia menang dengan tanpa perlawanan dari rivalnya. Sedangkan Marc Marquez ada di posisi kedua dengan diikuti Jorge Martin. Berikut 10 besar hasil spin race Amerika semalam. Yang pertama ada Maverick Vinales, kedua ada Marc Marquez, ketiga ada Jorge Martin, keempat ada Pedro Acosta, kelima ada Alex Espargaro, keenam ada Enea Bastianini, ketujuh ada Jack Miller, kedelapan ada Pecco Bagnaia, kesembilan ada Raul Fernandez, kesepuluh ada Franco Morbidelli. Untuk diketahui, balapan utama akan berlangsung Senin dini hari pukul 02.00 waktu Indonesia Barat. Bagaimana menurut kalian, siapa pemenangnya? Jangan lupa tinggalkan komentarnya ya bro.